Góðan dag. Í dag ætlum við að búa til veðurstöð, litla veðurstöð sem er sjálfvirk og getur hangið utan á húsinu manns og hún á að taka minnstakosti hita og rakasti en kannski líka loftgæði og loftþrýsting. Til að smíða hana ætlum við að nota Raspberry Pi sem er örtölva og er hægt að kaupa á svona 15.000 kall á nokkrum stöðum í Reykjavík eða nokkrenni. Það er líka að kaupa þetta á internetinu. Það er tölvan sem að heldur utan öll forritin og sér að birta niðurstöðurnar úr þeim. Síðan erum við með einhverja skynjara, eins og þennan hita- og rakaskynjara sem að kostar bara nokkra hundra kalla. Og til að geta lesið úr honum þá notum við stjórnborð sem að er frá Arduino. Getum annarkort notað þetta hér eða við getum notað svona systurborð sem er aðeins smerra og passar betur í krukkur eða í einhverja geymslu sem við getum haft úti. Þetta hérna er það sem ég vil nota. Þetta er svona örflaga frá Key Studio sem ég veit ekki alveg hvað er. Og til þess að plugga þessu öllu saman þá notum við brauðborð til þess að festa örtölvuna á og síðan erum við með svona kapla til þess að tengja þetta allt saman við Arduinoinn eða þannig hérna og sú tölva er síðan tengd í gegnum USB-tengi við Raspberry Pi-in. Það er þetta að líta þetta sem höfuðstöðarnar. Þetta hérna er mælieiningin, mælistöðin og síðan erum við með þessi hérna skynjarana sjálfa. Ég ætla líka til gamans að bæta við nokkrum auka flögum, sjáum við til. Hérna er ég með loftþrýstingsmæli. Ætla að tengja hann við líka. Og til gamans þá er ég líka hérna með mjög ódýran og ónákvæman loftgæðamæli sem að getur mælt til dæmis koldísýringsmagnið í loftinu. Síðan bara svona sem bónus og þetta er ekki eitthvað sem maður þarf að gera en ég er líka með myndavél sem er hægt að tengja beint í Raspberry Pi-in. Og þegar maður hefur tengt hana við, þá er hægt að lesa með kóða myndina úr myndavélinni og það er þá hægt að hafa beina útsendingu úr henni og úr veðurstöðinni og í lokin þá ætla ég að búa til smá kóða sem að les myndirnar út og reynir að finna út hvort að það sé skýjað eða hvort að það sé heiðskýrt eða hvort að það sé svona létt skýjað með bara litlum bólstrum. Alla vega. Til að setja Raspberry Pi-in í gang þurfum við einn hluti viðbót. Það er SD-kort. Það þarf ekki að vera stórt. Ég er með 16 GB SD-kort hérna. Og á þetta SD-kort þarf að setja stýrikerfið fyrir Pi-in. Og þegar við erum búin að hlaða því inn og það er þetta að finna leiðbeiningar fyrir það á netinu, þá bara setjum við það í samband í Pi-in. Og svo þegar hann er settur í samband með USB-tengi sem þarf að vera með nógu sterkum straum þá keyrir hann upp stýrikerfið af þessu minniskorti og þá ertu komið með tölvu. Setjum þetta í samband við Mac-an og sjáum við að fyrst strax eitthvað ljós í gang sem segir okkur að tölvan sé farin á stað og svo förum við á Arduino heimasíðuna og sækjum forritunar umhverfið. Ég er búinn að sækja þessa hérna fyrir Mac-an en þið myndu bara sækja fyrir ykkar stýrikerfi. Til þess að ég geti notað þessa hérna þá þarf ég að sækja driver fyrir Mac-an. Þannig hérna. Og ætla að gera það bara núna. Það sem þetta hérna gerir, þetta er forritið sem við setjum inn á örtöfluna. Setta upp fallið, þetta er fallið sem keyrir þegar við setjum tölvuna í samband og síðan þegar við búið að gera það þá lúpar þetta fall hérna endalaust þangað til að hún er tekin úr sambandi aftur. Við förum hérna í Library Managerinn. Það eru sem sagt pakkar sem fylgja með hverjum svona skynjara og hverju svona tæki og í þeim eru kóðar sem að segja manni hvernig maður á að nota hérna erum við með DHT skynjarasafnið
til dæmis DHT11 sem er okkar skynjari og setjum bara upp nýjast útgáfuna. Setjum allt upp, líka allt sem að vantar til þess að þetta geti virka. Hana nú. Og það sem við gerum þá er að fara hérna í Examples. Hérna niður er þá búið að bætast við DHT skynjarasafnið. Setjum bara upp testerinn hérna. Og við skulum bara byrja að afrita úr því þá parta sem okkur vantar. Þessi pakki hérna, include, því bara þessi pakki sóttur inn til þess að hjálpa til við stýringuna. Þetta pakkin sem stýrir DHT-skinnurnum og okkar er einn af þeim. Nú spurningin hvaða pinna við erum að nota. Við erum með pinnana hérna, alla, A0 og upp í A7. Og hérna stendur DHT pin 2, höfum það bara 2. Við búum síðan til típuna DHT 11 sem er tegundin af skynjara sem við erum með. Þetta er allt bara breytur sem að verða síðan notaðar í kóðanum á eftir til þess að stýra tækinu. Hann byrjar sérst aflesturinn í USB-tengið, tengir sig við USB-rásina og byrjar að prenta gögn í hana. Þetta fall hérna prentar DHTXX test, þetta náttúrulega DHT11 test og við þurfum ekki að prenta þetta, en við bara gaman til að geta séð hvort að rásin virki og síðan skynjarinn settur í gang. Í lúpunni, hann býður hérna 2 sekúndur á milli aflestra svo hann sé ekki endalaust að lesa og svo skulum við lesa rakastigið. Og við skulum líka lesa hitastigið. Og svo eru alls konar próf til að athuga hvort að þetta hafi virkað. Við getum alveg haft þetta með, bara til öryggis. Þetta gefur manni þá villumeldingu ef að forritið nær ekki að lesa úr skynjaranum. Og svo skulum við láta tækið prenta út rakastig og hitastig í USB-rásina þannig að Arduino getur lesið og nú þurfum við að setja tækið í samband hérna erum við með plusin, merkið og mínusin plusin fer í 5 volta tengið og það er hérna mínusin hann fer í jörðina sem er hér og síðan var það pinni nummer 2 sem við ætlum að lesa þetta úr samkvæmt tækinu og til þess að setja þetta allt í gang þá bara keyrum við þetta upp í Arduinoinn og þurfum að passa að þetta sé allt rétt stillt hérna þetta verðist allt verið í lagi upload og vistum þetta bara sem hita raka og við vorum að svolítið ekki búin að skilgreina hvað F var af því að við notuðum þetta gert fjarlægum þetta úr kóðanum, svona og hana nú það sem við ætlum að gera núna er að fylgjast með útprentinu hérna sjáum við hvað kemur út úr og við sjáum þetta er glæsilegt getur ekki lesið neitt úr skynjaranum Þetta er mér í hug, þetta er náttúrulega ekki Arduino Uno, heldur Arduino Nano með aðeins öðruvísi merkingum. Við getum aðeins prófa hvort að, hvernig það segja það, A1, hvort það virki. Jú, hérna hvaða. Hann nú. Við viljum náttúrulega að tækið prentið þetta niður í Raspberry Pi-in og við viljum geta lesið þetta merki, þessa prósendur, í kóða. Þannig að það þarf ekki að standa neitt texti. Prentum þetta í 2 línum. Raki, 2. Og gerum síðan hiti, 2. Og ef við gerum þetta og fylgjumst með aflesturinn og meðan, og sjáum við þetta hér svona
á 20 sekundar fresti prentar tækið núna út raki tvípunktur og síðan prósentuna og síðan hiti tvípunktur og celsíustigin. Hérna erum við þá komin með allt setupið okkar. Við erum með skynjaran. Hann er tengdur við Arduinoinn og hann er síðan tengdur í Raspberry Pi-in sem er í sambandi við rafmagn og við skjáin. Núna er verið að lesa úr tækinu í gegnum smá Python kóða sem við ætlum aðeins að kíkja á. Á 20 sekundar fresti, hita og raka stig. Sjáum nú til hvernig þetta lítur út. Hér erum við þá með kóðan. Ég ætla ekki að pynta ykkur með að fara yfir þetta í einhverjum miklum detail, en þetta er sem sagt Python kóði sem að er keyrður á Raspberry Pi-inum. Hérna eru skilgreindar skrárnar tvær sem við ætlum að skrifa gögnin í. Þetta hérna er keyrt í upphafi fallsins til þess að athuga upphafi forritsins til að gá hvort að skrárnar séu til, býr það síðan til með réttum haus ef að þær eru ekki komnar. Og síðan er serialtengið sett í gang, USB-tengið, ræst og svo er lúpað í gegnum þetta, endalaust. Við lesum úr athugum hvort það sé verið að gefa okkur hitaskilaboð eða rakaskilaboð og ef það er verið að senda þau gögn þá verður þau lesin inn í textaskrárnar, hvora fyrir sig, með tímastimpli. Þannig að ef við keyrum þetta á pæinum þá getum við séð hvernig það lítur út. Þetta er náttúrulega tómt myrkur og engin screen recorder til á. Þannig allavega er það þá svona. Nú sjáum við hvað gerist. Og hann er nú. Hann er koma gögnin inn. Ég skildi mælið náttúrulega eftir í sólinni þannig að það er dálítið mikill hiti sem hann er að lesa núna. En þetta verðist allavega að stemma. Rakastigið er mjög lágt vegna sem við erum inni og skynjarinn er mjög lélegur á neðri hitastigunum, á neðri rakastigunum. Þannig að rakamælingin er ekki rétt inni en hún verður það þegar við setjum mælin út. Það sem við gerum þá núna er að setja í gang sama ferlið aftur fyrir hinar flugurnar. Flugurnar sem við erum að tala um eru loftþrýstings- og loftgæðamælirinn. Og það stendur á þeim hvaða nöfn þær bera, SGP-30 og BMP-280 og við sækjum þá pakka BMP-280. Og síðan gerum við það sama fyrir SGP-30. Við prófað að opna dæmabókina skipið 30 test og sjáum til hvað við höfum hérna. Þessi tengi hérna eru svo kallið quick tengi. Það eru svona einföldu leið til þess að raðtengja skynjara á Arduino. Arduino Nano er ekki með sérstakan quick, ekkert sérstætt quick tengi, en það er hægt að nota pinna nr. 4 og 5 til þess að ná gögnunum út. Og þá getum við prófað að gera þetta. Og þá erum við með monitorinn í gangi. Skotil. Þannig að gefur þetta okkur gögnin úr hérna loftgæðamælinum. Og þið sjáum við að hann byrjar bara á að áætla að kondenseringsmagnið sé 400 ppm sem er bara það sem það er í lofthjúpnum svona cirka. Þetta er ekki mjög nákvæm mæling og hann byggist á öðrum mælingum en allavega þá er þetta svona einhvers konar viðmiðin. Það er þetta anda á hann og þá fáum við út brjálæðislega hækkun hérna.
Eða, það sem við höfum gert núna við höfum sett í gang alla þrjá skynjarana og sett inn þá part af kóðanum sem að þarf úr dæmakóðanum sem við sóttum og í hverri lúpu núna prentað út ekki bara hita og rakastig, heldur líka CO2-mælingin og síðan loftþrýstingsmælingin og hérna það sem að prentast úr USB-tenginu Sjáum að það hækkandi koltvísýringsmagn af því ég andandi yfir þetta hérna Loftþrýstingurinn 1010, það bara ágætist að veður Hitastigið ennþá mjög hátt af því að sólin búin að skína á borðið Rakastigið ennþá í rugli vegna þess að við erum ennþá að mæla til hérna inni þar sem skraufþurrt En við getum bráðum sett þetta út og þá ættu allar mælingarnar að batna Ég hef búin að lagfara kóðan aðeins í Arduino-inum þannig að hann prenti núna út gögnin bara á 5 mínútna fresti Pæin lesi þetta nokkura sekúndna fresti þannig að það verður aldrei stífla í leiðslunni Þetta bara lesi út svona cirka bátum leið og það kemur inn og allt prentaði textaskarotna sem við byggum til og nú sem sagt litla aukaverkefni fyrir þá sem hafa sérstakan áhuga á Python-vinnslu þá ég búin að setja myndavélina í samband og ég búin að leifa myndavélina í Raspberry Pi stillingunum og ég núna með dálítinn kóða sem að les og þetta ekki sérstaklega að vanda, þetta bara gert af smá áhuga ekki af sérstakri færni en það sem að þessi kóði gerir að lesa hérna litablönduna í myndinni að meðaltali hversu breið hún hvort það sé mikil breidd í því hvernig litirni dreifast á myndinni eða hvort þetta sé meira einsleitir litir og svo hvort það séu skarpar brúnir í myndinni hugmyndin ef þú beinir myndavélina upp í skýin og það frekar einsleitur himinn að lit og fáar skarpar brúnir eða engar þá sennilega heiðskírt eða allskýjað og þá fer spurningin bara að vera hvernig litir það á himninum hann blár eða hann meira hvítur eða rauðlitur og svo þetta allt lesið hérna inn í nýtt skjal og myndirnar eru prentaðar líka í nýja möppu tímastimplar og þannig hægt að hafa aðgang að öllum allri myndasögunni og þegar þessi kóði keyrður þá hann bara keyrður í sér Python forriti og þá þarf ekki að hafa áhyggjur á því að þetta skarist við hitt forritið kannski að það sýna líka til gamans það getum við séð að skörpustu brúnirnar koma þegar það mjög bólstraskýjað og jöpský og þá þessi edges faktor, þessi tala sem bara einhver gefin tala sem að kemur út úr þessum útreikningi hún mjög há, hún fer hæst upp í einmitt eitthvað svona 15 og yfirleitt hún hérna svona undir 6 og það þá þegar það bara nauðavennilegur dagur hérna til dæmis allskýjað og vefþjónninn reiknar bara út frá allum þessum gildum hvort að það sé skýjað eða hvort að það sé blár himinn eða hvaðina kóðin fyrir allt þetta hann verður bara aðgengilegur á netinu þetta fer allt í lýsinguna en það þá bara komið að því núna að taka tölvuna úr sambandi og setja hana von í krukku þar sem við getum gemt hana upp á þaki eða fyrir utan glugga. Krukkan sem ég ætla að nota til þess að geyma veðurstöðina í forláta IKEA krukka af þessari sort hérna. Hún með svona vassinnsigli sem mjög heppilegt og það getur hjálpa stundum að kýta örlítið í kringum rafmagnsleiðslurnar. Og svo út af því að ég með myndavélina á þá vil ég helst ekki hafa glampa þannig ég nota svarta sokka til þess að einangra og líka til þess að þetta höggvist ekki allt út allt og út af því að einhverjir af þessum mælum eru hita, raka, loftþrýstingsmælar og svo framvegis þá verður að hafa þá einhvern veginn undir berum himni í lofti þannig að ég nota svona lítið Tupperware box og ég læt það hanga utan á þannig að allt þetta kraðak hér fær að vera í því boxi þannig getum við bara reynt að koma þetta fyrir
Þetta eru fleiri og lengri snúrur heldur en þetta þyrfti að vera, en við látum það bara liggja á milli hluta. Þetta er svona hratt og einfalt verkefni í dag. Svona, og svo kemur hita rakamælurinn hérna á eftir. Það er náttúrulega langt best þegar maður getur komist hjá því að leiðslur og málmur leggist utan á hvern annan til þess að það verði ekki eitthvað skammhlaup, en í þessu tilfelli þá virðist þetta alltaf sleppa. Svona. Það getur hjálpað að vera síðan með einhverja svona klemmu eins og þessa hérna til þess að halda utan um vírana svo þeir fara ekki á flug. Það getur orðið alveg óbáslega hvasst upp á þökun. Það er gott að það sé ekki of laust í þessu. Svona. Síðan er að koma þessum tækjum hérna. Myndavélin þarf náttúrulega einhvern veginn að beinast út. Og við náttúrulega tökum skjáin úr sambandi. Förum aðeins í það eftir hvernig við getum átt í samskipti við tölvuna þó að hún sé ekki í sambandi. Fyrir maður að setja tölvuna inn. Við viljum reyna að íta myndavélinni eins ofarlega og við getum til þess að hún sé ekki langt fyrir aftan glerið svo að verði ekki glampi. Svona. Og hana nú. Þessi veðurstöð, þurfum einhvern veginn að festa þetta á eftir, kannski við teipum þetta hérna eða bindum þetta einhvern veginn við. En þessi veðurstöð getur síðan bara hangið á USB-snúrunni og við setjum hana í samband við eitthvað varanlegra heldur en ferðabatteríi sem hún er ennþá í sambandi við núna og virðist alltaf endast ágætlega. En síðan er spurningin með hvernig við höldum samskiptum við hana. Og förum hérna í makkan og athugum hvort að við finnum tölvuna hér. Hún er á staðarnetinu. Hérna er lykilorðið sem ég þarf að slá inn. Ég er búinn að opna á SSH í pæinum. Þannig að núna ætti ég að geta stýrt tölvunni í gegnum staðarnetið. Og fyrir það er alveg ofboðslega gott að nota TMUX. Þá býrðu til skel sem þú getur unnið í og getur líka farið úr afskráði úr makkanum síðan komið inn í makkan aftur og tengst aftur inn í TMUX-ið. Þannig að við prófum til dæmis núna að fara í desktopinn og glæsilegt. Hér höfum við allan aflisturinn. Og vegna þess að þetta er TMUX, þá getum við gert svolítið sniðugt sem er að opna aðra skel til hliðar. Og sú skel getur þá lesið til dæmis myndavélina. Og þá erum við komin með þetta í gang. Næsta skref væri síðan að setja kóða inn sem að sækir gögnin af pæjunum og deilir þeim einhvern veginn á vefinn, en við látum það kannski bíða eftir öðru myndbandi. Endilega tekið síðan á kóðan sem að er hérna í lýsingunni á myndbandinu og bendir mér á allt sem að ég er að gera vitlaust eða sem mætti gera betur. Takk fyrir!